Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Mahs, mahs. Mie lih emen, lih dipwen pahpa emen, e kin koukousoan poahloang. Ni oh, liseianda neitik, naitikihda pwutak emen. Ih kihong dohng pwutako oaronsap. Pil pwurehng liseian, ih naitikihdi emen. Ih kihong dohng oaronset. Ira laudda, apwalih ira, ira laud. A ndaiong ira, oaronsap pahn apwapwalih pwehl oh nan wowo, mwenge, nan kihdo mwenge. Oaronset pahn apwalih ni oaroahr kohla lel nan kapin madau, pahn kihdo sali. Kahrehda mahs, poahloang uhdahn mwenge, diren mwenge. Soangen mwenge koaros kohdo nan sahpw, mwahmw kan kin kohlahte ni oaroahr, saikedi kan irail sali. Eri irail koukousoan poahloang, nsenamwahu pwe sohte mehkot kedirepw, soahng koaros itar rehr. Mie pwopwoud ieu, ira mihmi palimese pohn kisin dohl kis, dohl adaneki Mwalelien Iap. Mwaren ohlo sawetiet, mwaren liho kadinetiet. Lih kaselel, sohte lih kaselel nan Pohnpei me duwehte ansouo. Ahpw e roksang Saudelour. Saudelour sohte diar liho. Eri ira kin kohla laid. Liho pahn pwong kang komoik, ira pahn kohla lel nan sehdo. Ohlo pwuroiong sahl ni poahl liho, ndaiong liho, ke dehr meirla pwe pahmwon de kohdi nan sehd. Pwe metiam kan pahn kerala pahn kedera, Saudelour mahsanihda nan sehdo, Soukompwul kohdo weikasang. Eri pwuroiong sahlo samwalahr. Pahn sounpwurodo pahn waik sahlo, a liho sawas. A da wahro mihmi mwo, kohkohdo. Ira wiewia soangen kin lalaid kohdo. Ehu rahno, ohlo nda ke dehr meirla, liho men kang wehi. Ohlo pahn kohdihla, e kin kangada wini, a pahn kohla lel mwo, tuhwong wehio, ih peukohng winio rehn wehio. Ma wehio sarapasang pwohn wih, a pahn poarokedi, a ma soh, a pahn sikela, kohkohla, a rapahkihda mwo. A kohla raparapahki seli oh lel ni sawas. Awa pahieu ohlo mihmi pah. Liho pwangada. Ih meirla paho mwotoudihla nan sehdo. Ansou me paho mwotoudihla nan sehdo, metial liho peisang ni wahro, pidekla pahn kedera. Saudelour pahsanihda nan pihlo. Likwerdo Soukompwul, nan, tangala ma kilang ia wasa me lih kaselel mwohn mihmi ie. Saudelour, ia Soukompwul, tang. Dakehda waro takaio, ih tang. Tangodo ka lih emen mwekidekda pohn wahro me meir. Ih kohdo pwekada liho pohn takaio, liho sohte kohla. Meir kelik. Ih kohkohla oh lel pahn kedera. Ia pwuriamweila. Ih sengiseng. Saut lou idek reh. Dake sengisengki? Poakepoake sawetiet. Dake dehr poakepoake. Pwe I pahn pwoudkin uhkalahr. Lahpo duhdi seli oh waik sahlo. Sahlo sohte mwekid. Ih kohkohdo, de mehkot sapwung. Pwarada powe, liho sohte mie. Ih wahda wehio. Kohlong mwalehlehiong. Kihong ah nohno ndaiong, kumwail imwinda mwahmwi. A liho sohte, re kilangada nsesuwed, re sohte idekda. Liho sohte iang pwurodo, re ese me mehkot sapwung. Eri samwalahr nan mwahu wendi. Rahn siluh, e wonohn, sohte lukeiang emen. Ah nohno pil sohte lukeiang. Liho kohla reh, ah nohno kohla idek reh, soukohpwul, ke dehr wonohn. Kohla rapahkiong pwoudo. Ke pahn wonohn, ke pahn mehla. Ke pahn rapahkiong pwoudo, ke pahn mehla. Mwesel. A ihte me idek reh, I pahn kohla iohsa. A nda mie kapw siluh mi Pohnpei. Eri kohla kilang. Kohla sang kapin sounpar. Koh tumwen lapen mer. Koh idek reh. Ma kak sawas. Eri mweselda. Koh kohla. Kohdahla sounpar. Tumwen lapen mer pek sawas reh. Lapen mer. Sawas ma pwe Saudeleur wasa kei pwoudo. Ndaiong, nahn, sohte kak. Na song kohla kapin awak. Kohdo reh liho ndaiong ah nohno. Soh, lapen mer sohte kak sawas. Dene I en kohla kapin awak. Ih kohdo kapin awak. Lel kapin awak. Souleng awak ndaiong, sohte sawas. Daulula kapin pahlo. Sawetiet eri, keid pohn nahna, kohdo lel dolelleng. Rong aramas wie mworomworong, kadekadekdek, kokour, kamadipw wiawi. Ih eri pwoardihdo, dene e lingaling, oh uht kan memet eri lingo, dan, de meremeraile. Ih kowai kohdo irail kilangada. Irail kahrehla reh liho. A liho idek reh, ihs kowe? Ngehi Sawetiet. I kohsang palimese. A dahme ke kohdohng ie? Saudeleur wasahn ahi pwoud. A I kohdohn rapan sawas rehmw. Io ndaiong, awih. Nei pwutak ko pahn kohdo ni soutik. Ngehi idek rehmw, ma ira kak sawas, a ira pahn sewese, a ma sohte kak, a re pak ie kapahn pwur. Oarensapw me tieng lel mwo, liho idek reh, ke kak sewese ohlo pwe Saudeleur wasahn ah pwoud. Oarensapw, sohte kak. Ni soutik. Oarensapw, pwurasang nan sehd. Kohdo lel mwo, liho, oarensapw, ke kak sewese Sawetiet? Dah wia? Saudeleur wasahn ah pwoud. Mwahu. Kak. I kak sewese. Ahpw e kak awih maram mat siluh. Maram mat pak siluh. I pahn kohla ngehi pwurodo. Sawetiet ndaiong, mwahu, I pahn awih. Eri Sawetiet mihmi rehn poahloang ko. A ira mwesel kohkohiwei nan wehin. Alialu pohn ahlo ira dandar tohn tuhwehka kohla kin peipeidek rehrail. Kowe dipanda. Ke dipmara, de ke dipatau. Lahpo dipen ko, dipatau. A ira kesihla. Ira peipeidek kohla oh lel ni kisin pihl kis. Re kin nda nan Sinoe. Kisin pihlo mihmi nan, ira pahn Seinwar oh Paliapailou. Ira mwohndi ni sawas. Ira eri mwenge sawas. Ira pahn nim pihl. A ira kilangada tohn tuhke ieu e ngoang peipei kohdihdo. Ira kilikilang oh ira saik tuhwong. Oaru nset pwekada ren kowe dipida. Dipatau de dipmara? A nda, dipmara. A nda, wahda tohn tuhke ira alialuhdahwei nan sahpw. Kohkohdahwei kilikilang kohdahla. Ira kohkohdahla oh lel. Wahlen tuhke ieu, tuhke wet kin adaneki pahr. Ih wasa me ira uhdi ie parepein, kaidehn paramwahn. Soahng riau mie, pahr riau pwoat mie, ehu parepein a ehu paramwahn. Wehwehki parepeino lih, a paramwahn ohl. Parepein ko me ira pelohda mwomwen mahn. Parada tuhke oh wiahda paliwere, poh, leh, awo. Oaru nset pwutak, oaru nset, mendahte mwo. Okay, dakapen sawat iet. A dahkot pahn wia? Lakapw ke pahn kohdahwei nan opongen. Ko poaropoarokki mahn koaros me laud me tikitik. Ko kaunasang uno wahdo. A I pahn kohdihla nan eiro, ngehi poarokedi mahn ka wahdo. Ira kohpeseng oh pwurpwurpene nan soutik ira doakoahiong ulen mahn. Doakoahiong ulen mahn ko ni soutikla. E sohte nek. Okay, wasa saikinte itar. A oaru nset nda, lakapw kitail pahn pwulopwulong pwulpeseng. Ira pil pwurala pil oh pwurodo. Kihong oh sapwungwere oh padaike sohte itar. Oh pahn poh. Ala pwinda, oaru nset ndahng oaru nset, ke pahn pwurowei. A I pahn kohla pwe mie deke ieu me nan madawo. Men pihr nan sehd pwon kin kommoal ie. Eri I pahn kohla dar wahdo sehd. Eri ira mendahte menseng ira kohkohpeseng. Oaru nset samwala nan wol, a oaru nset samwala nan madau. Pwurodohn soutik ko, poadoakoahng ulen sapwungwere, pahn poh oh padaike. Ira pwangada ni soutik ira meirla. Pirida ni menseng o. Ira kohla kilikilang. Mwamwahu pwe mahn men mie uno, eri kesikesihnen. Oaru nset nda, oaru nset, a dahkot pahn wia? Oaru nset nda, nawi, I pahn kohla, I kohla mwowe. I sarada nda, nei men lapalap pihr. Mahno sohnekda. Sohnek en pihr, pwopw. Pil ehu sohnek pwopw. Pahn pak siluh sohnekda pwopw. A oaru nset nda, kereniong. Kitail pahn pwurala dar wahdo kei ulen mahn. Ira kohla, pil ehu pwurala ni deke o. Alahpe mihmi mahn, pwe nek mahn nan sahpw. Mahn pwurala ni deke o, wahdo sang ulen mahn koaros deke o. Ih kohdo ira poadoakoahk oh nek. Ih eri nda, nei men lapalap pihr. Mahno mwesekadahte pihr ieiala pohn madau. Ih kohla oh pwurodo. Eri ira perenda. Mie ier wenihmw. Ara kehnda ira wiahda. Ira, ni menseng se pahn pwurolongala pohlong, wahda sawat iet. Eri ira pahn mwesel, oaru nset kihong dohng wasa pahn adaneki pohn tohnek. Lahpe sohsohnek oh sohte kak pihrla. Pohnangin ekis ni mwohn sukuhl en Seinwer. Poatopoat ieu mihmi wasa ira doadoahk, ara doadoahk wiawi. Ira pwurodo pohlong. Ira kohdo peidi pohn mal ieu, pohn uluhl ieu, palio. Ira aramas ko kilangada, tangalahda liho. Lapalap mahn men mihmi, a pahn kak, mahno kak kangala aramas. A liho ndaiong, soh, kumwail pwurowei kilang pwe periano pwurodo, oaru nsapw, oaru nset samwado. Ira kohla, ira doudi. Ira kohla rehn ara nohno nda, mwahu pwe se kak sawas. Ira nda, mwahu, kitail pahn wiahda amwail kepinwor, amwail pendo. Irail kohla wahdo karat, mwomwunda karat. Irail wahda ni menseng, irail pipihrla pali, then pipihrla nan eiro. Re pipihr kohla oh re kilangada tohn ren saudiluhru. E lalaid pohn pwukalap. Lalaid pwenieu, lih mwahu. Ira saudiluhru kilangada, ai, pwukada mwahmw men. Nei mwahl lapalap, kohdo, alkohla mwahmwo. Mahno sok pohn parapen wahro. Ih kihong emen mwahmw, e kesehla. Kihong riemen, kesehla. Silimen kihla, sohte kesehla. Oh, mwahmwo pahn silimen, e sohte kak riemen, emen oh riemen. Kitail pahn kin tunehda iren mwahmw ka, e pahn wad silimen tohn. Mwahmwo mwahuki me silimen. Irail pwur, kitail pwur pwe keiemwahu kitail. Irail pwurolongala lel pahn Kadire. Irail kohdo pwukadahng pohn tuhke me loulou. A mahno pwopwidi, e luhsdi. Kaidahla pohn keriau loulou, mahno pwopwidi. Pohn kesiluh pwopwidi, kapahieu, kainehdi liho. Mahno koasoandi soumwahu. Irail kamadipw mahno en soutuk. Kamadipw wiawi nan soutuk. Saudiluhru mahsanihong sapwellime ko, nin sohrahn kumwail pahn meir kali, kitail pahn pwurehng laid. Laid ihte konehng mahno, mwahmw pwehte kohkohla. Irail pirida ni rotorot, samwalahr war koaros laid. Saudiluhru kin iang. Ohlo wehwe ah liho leie, ih eri kadingdi leho. Liho nedada pohn leho, ih eri, ih sengiseng. Poakepoakadahr sawedier pohn arakisi leho. A irail mahno paluhsdi. Ih masakada. Ritingada wenihmwo. Sawedier pwariei. Kadinadier, ke dehr sengiseng pwe ngehi met, I kohdo nan ehu. Liho sarada, ekei, ia pwoudo, peren. Irail douda nan mahno. Irail mwesel. Laido saik pwurodo, mahno pahn pihr pohn tohn wero. Saudiluhru, io, kumwail pwapwando, mahno duhpeklahr oh pihrdo. Nei mwahl lapalap, kohdo. Mahno pihrla sukida. Saudiluhru, kumwail pahn tunehda, kumwail pahn kilang me limmen. Mwahmw limmen. Me silimen oh silimen. Me limmen. Kohlong me limmeno. Mahno, kohlong da mahno pwurehng pihrda. A e lukuwer. Nei mwahl lapalap, pwurodo. A mahno pwurodo. Karakarahkla. A re ruhpenda, re ritingada wenihmwo. Soukompwul pwariei. Ih ndaiong, kaidehn noumw mwahl lapalap ngehi. Ngehi soukompwul, I ale, ngehi sawedier. I aleier kadinadier oh I mweselier. Ohlo pwur ia mwein re rerelahte pwopwidi mehla. Mweio emen saudiluhru mehla, ih kahrepen ah mehla mwo. Poakepoakehda liho ih mehla. Ari ira pwurodo. Pwurepwurelahr mwoalelien iap. Ira pwurodo lel Pehleng. Sawedier kohla rehn lih ara nohno. Kalahngan oh pweidahr ah poakpoak. Ari liho ndaiong, namwahu, ma pahn pweidi, pwe pahn kilang ahmw pwoude. Ira pweidi, ira kamadipw ira oh ih eri kapwuriehla menseng. Ira pipihr kohla oh lel mwoalelien iap. Pwihno masakada lapalap mahno ah kohkohdi. Sok. Irail tangala rukula. Ah nohno kelehpw luwehdi ahn sawedier nohno. Wie sengiseng. Pwe tamandahr nah pwutako. Ma nei pwutako mihmi re kak doareiehla. E wie sengiseng ah kehnda ko, wenihmwo rirda kehnda ko ko. Sawasie takala. Inou, dake soangosoangki. Ahpw I matakadahr pilahn mahn en pahn kak iola. Kaidehn pilahn mahn mwo. Dake pai mwo. Ih sawas me pahn poahlong kihong ie mwo. Io, pwuriamwei kilang dahla, kadinetie doudoukohdi. Pwutak riemen pwoarpwoari. Pwutak koaros doudi. Liho doudi, dah ira ndahn sawasie. Se pahn pwurala. Pwe nohno kan se mihmi. Eri ira pwurodo lel Dolellong. Uluhl ieu sang Dolellong, kohkohdihdo kapio me imw sarawi en dial loale mihmi ie. Liho ndaiong irail, kumwail loangehda mahnen. Pwe solahr pahn pwurehng doadoahk mahnen. Ih keimwseklahn ah doadoahk met, oh ke pahn mweredi me. Irail utungada mahno sao, utungpene pwe de roukada. Irail kihong eden uluhlo, loange peidak. Loange dahla oh lel peidako. Eri, rahnwet imw sarawi en kapin ah mihmi dial loale, kaidehn kapin ah, dial loale mihmi ni kapin uluhlo. Eri, iei keimwseklahn mehn Pohnpei ah wiahda sompihr, oh iei pil last met. Aisei pwoat sohrohr. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.